Nazywam się Wojciech Rosicki. Przyjechałem z mojej miejscowości Zębożyn w województwie mazowieckim. To jest około 80 km od Lublina. Aczkolwiek studiuję tutaj w Lublinie. Ze śpiewem masz tyle do czynienia, co ja z posługą kapłańską, tak? O, no tu pan prawie trafił, bo gram w kościele. Byłem przez kilkanaście lat psalmistą. No to ma trochę wspólnego. Wiesz, co to jest singulum? Niestety nie. Kurczę, nie wiem, naprawdę. A wiesz, co to jest kyzyłkum? Dobrze. No nie ma czegoś takiego jak psalmista. Jest. To ciemnia, no skąd, naprawdę. Chłopie? Naprawdę. Co zaśpiewasz? No zaśpiewam piosenkę zespołu Boys. No i komplet. Najpiękniejsza dziewczyno. Jedziemy. W Warszawie na Starym Mieście spotkałem ją w środku dnia. Nie było dane mi jeszcze widzieć tak pięknej jak ta. Tylko cień była swoboda. Mój los z niej losem się zbiegł, a na jej jaskrawych włosach mienił się tylko śnieg. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, zabierz mnie proszę daleko stąd. Wojtku, naprawdę czułem się, jakbym był w kościele. Faktycznie, ty masz jednak, wiesz, tę manię, tak, tego śpiewania i bardziej ty mnie... Przez panie chodzisz, skąd wiesz, jak to jest? No nie chodzę akurat, no. Ale jak czasem, jak jadę samochodem, to mijam pielgrzymki. To właśnie, jakby mijał pielgrzymkę, wiesz, do Częstochowy, to tak. Po prostu nie wierzę. Nie wierzę, co ty Miller opowiadasz. Sam nie wiem, o co chodzi. Dobrze, mimo wszystko śpiewasz. Bardzo ci dziękujemy za przybycie. No i dziękujemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzień dobry, cześć. Siema. Nie jesteś biskupem ani kardynałem. Nie, ale jestem kolegą tamtego, co był przed chwilą. Więc prawie jak kardynał. Okay. Też psalmistą jesteś? Nie. Ale to nie jest źle. Tak, nie, absolutnie. Ja tylko też sam śpiewania, wiesz, jest dumny z tego. Może was tutaj nie, zgubić. Ja lubię śpiewać. Znaczy jestem amatorem, od razu mówię. Co zaśpiewasz? Kochana, uwierz mi. Zespołu Boys. To nie muszę chyba mówić. Nie, no, czy wy przyjdziecie z jakimś normalnym repertuarem? No. Tak wyszło, pechowo. Znaczy, proszę, nie przeprosi. Słuchamy. Kochana, uwierz mi. I już więcej nie dręcz mnie. O, czemu dobra. Piękne usta twe ciągle mówią mnie. Dobra. Podzieliłeś los swojego kolegi. No, tak myślę. Wiedziałem, że wy z nimi mieszkać.